Sisi wai di thohalo aduga wai tasilalo pati asi hairamlaga thokre ngambana taredan harise loye to ai mi wata halakano ngambasu kada sange tawi adubu ka ani adudadi amta sangde mamagi kada oina sangki bemaga omilagasu tauda yadabagi isau langdana thabak tu loina tauri khungi leisabi mayam jingnungi inglaba loktuda khara amana iruzari khara amana ising saibi sanari adubu nganthoi mayamna tauribadu amata yaude matomta nakan amada sathoktuna phammi puina karira nganthoi nangna adum ungtuna leipadi ekhoi nungaitine nganthoi momo noklaga aibu unglaga da leiraba leye nang unglaga adum leipane amane ko nang wakhal nungaina ba puthok piu adum haiba ko ekhoi nasu adum puthok ba ado nangdi adum ungpa ayung die ado karigira tumi leibase pui nungsidra lapna tamna khongliba uchek singase makhoidi maning tamna umang asida sanari puida amu onsilaga pui makhoise yam nungairamgani ko ado nang nasaidagi yengpra se nasaidagi yenglene nakandagi donana karira nakhoi ani wari sapade hanpisane nganthoi ga puiga su haugalak-tuna yumda lai guiding luna ichanupi nang lakpa ngaibane ai lao somda nganthoi su kada changlakpada nupa ama famduna leirami nganthoi su famlaga kai haigi ma guiding luna nang ibung se imphal da chatkani haye nang sumaga satpa yagadrane nganthoi harauna yani ma nupa du su chatkre nganthoi ahing duma wakhal nungai na tumkre no ngalakpada nganthoi yumda chatnaba loisili ima ai loire guiding luna loipra nang dada su leramlagani ko wari sanaringaida rajan lungchanglai guiding luna nabung sulai nangi poto puthoro rajan lungna ama aikhoi da chatpa yararoine lambi thinge hayene guiding luna kari gi thingpra kari tauri haipra ne khangte ne ama pangthing de thinge ne rajan luna nganthoi da onsilaga isan nangwa kanoko ibung nai chanbo imphal da soidana thingane ko nganthoi nungai trabasu upai laite satpa yadrabanina masu takna hoi ibung soidana thinbiyu ko rajinlung noktuna karigi thindane abung na soidana thinbi kani he asumna kuina lambi chatpa yadabagi nongma yaithokpada tha ma helakle sinthoi basu mayamna wakhal nungai na bahaiduna khara puthokpibadagi masu yam phagatle nganthoi su sum ungduna leirambadu taukhidre wakhal kharadi nungai rabani wakhal nungai haiduna magi imungbudi kauba nate nongma nganthoi na leiriba khun adugi khulakbana nganthoi gi imungbu pulap kaukhatpadagi chatli khulakpa nganthoi da yenglaga khulakpaduna ichanupe ipawa khara haige ko nganthoi na takpiu ipa khulakpa aduna nangsu aikhoi gi khunda leirapanina aikhoi gi mi hayu da oire aduna ne apana haiga da wasi nang yadaba tawgana ko haibiu ipa nangpu aigi imau oina lawba pame wadu tabada nganthoi milu pirang ihaurai khudak tuda sinthoi babu ningsinglai adubu khulakpana haiba wadudi khomde khulakpana amo hayone nang ipana hairiba wasi yagani thajaine yadaba su tawgana ko nganthoi wadi khomde guiding lu amadi lamjengai da yenglai guiding lu lamjengai makhoi ani di khomde karibu hairuni khulakpagi yathangni lumjengai na hayone
ichagi apamba. Gaidiluna, hayone hayone. Nganthoi khulakpada onsilaga tapna. Ipa, nachabu warobigano. Khulakpa bisum suklak tauraga. Yaning resira. Nganthoi na. Ipa, nachana ipagi wa hiktok panachade. Khulakpa lumjengai da onsilaga. Lumjengai, nasa se themo. Aigi ima oina dipiyo. Nakhoisu nungai na kunchida layo ka. Makhoisu yumda halae. Nganthoi kada changduna kapi. Gaidin lusu changlaktuna nganthoi bu thembiri. Gaidin luna ichanupi kapkano. Khulakpa na hairise. Aikhoi ki phana pane. Nganthoi gaidin luda yengaga. Ima, ai ngamui. Yumda chatke. Ai bu yumda amukta thinbiyo. Ichanupi ama kari haisirane. Mi pumba khange. Nangbu khulakpana mamau oipa pami haipa. Hojik bu nang chatlaga. Makhoi da amana kari khumu haipanane. Somdana sinthoi babu Robert na wakal nungai na ba phana honarabasu. Ngayhak adu harau bagi wani. Nganthoi di kau balaite. Sinthoi bana. Robert, awang kundam da saluje. Robert na. Kaido bono. Kona khango hana saluje. Makhoi anisu awang kundalai. Gari du sinthoi bana thaubani. Abe hoi mayum tamna thaujili. Robert ngagna. Kaidano. Sinthoi bakumde abe hoi gi sumangda gari khami. Abe su philonduna lairami. Sinthoi ba ubada ngagna lay. Abe na ngaglibasi atay kari gi sunate. Kuina lakludraga ngasi lakpasidani. Abe bisum suklak tawna. Kay layre. Sinthoi ba tapna. Abe. Thoi gi paw amata fangdabra. Madu aingonda hanggadaba nate. Abe, tasengna nang thoi gi paw amata fangdabra hayo. Abe, sauna. Nangbu thoi nuksi haikibadai ha. Nangbu thoi nuksi haikibadai. Kaidana nangi nuksi ba. Noklaga amo. Ha, nuksi haina chimbal thongda haiba. Aduga thabak hoinadi ngasi phaw pangthoklabra hayo. Pangthoklaba. Sinthoi ba wadi ngangda mamai do onthokduna kapi. Robert abe do onsinduna. Robert na abe haibra. Abe hekta kauzarage. Lana di lawgana. Ay wafam khara haijage. Abe na sinthoi bada khalido yam lale. Sinthoi base nawa hogalakpada ngairibane. Matam kuina sada thaktabana. Machi umduna ta laiba. Matom ta laiba matamda thoi bu sonduna kapa. Asini tauribase. Abe ngakna sinthoi bada yengi. Robert na amukasu. Hojik nawa hogalakpada ngairibane. Nangi nakta sasina laisine. Abe mana haikriba singdu yamna nungairaktre. Sinthoi bagi nakta tapna sangsinduna. Da sinthoi ba. Ay da sinthoi bada soikre. Da sinthoi bana asumna taurumgani haibadi khaludabane ay. Ado nganthoi hoigi basaunadi police da hairabane. Adubu sinthoi ba wadu loiba nangde. Lo moida saluje. Makoy ahumsu bimol hoi dalai. Bimol sinthoi ba ubada harau na kaurai. Thoi ba ichalak libra lao lao. Makoy si sanglaktuna manggol da thari ba pida adu da fami. Sinthoi ba tapna wa haudor ai. Baba thoi gi paw amada tadabra. Bimol nungai tana. Tahade ichagi paw amada tawa laite. Mapi ira chelaga. Isado hinglum khigadra siramadra. Sinthoi basu nungai taba pumba phazilaga. Baba adumna haigana. Ai leiribasidi thoi bu aina soidra thigani. Thoi hingliye baba. Sinthoi basu kapkanu haiba yaraktre. Makoyna ngasaidagi sanariba waridu James loina tai. James suti thai haiduna bimol na lauraga makoyda lairabani.
mache leiramdabagi machegi pau tabada nungaitana leiribani. Sinthoibagi manakta changlaga, "Dada." Sinthoiba James da yenglaga, "Now, nang karam kanda laiba?" James Sinthoibagi manakta famlaga, "Dada, aikoi se amukka thibiyo. Ai se yaudadi leiba ngamdi. Dada, aikoi se amukta thibiyo." Sinthoibasu khumpham khangda James ki makokta nalaga, "Dada na soidana thibigani. Ado ngasi gidi dada yaurage ko." Sinthoiba hoisu chatlage hairamlaga chatkre. Khundana nganthoi masana yadrabasu khulakpana haire haiduna lohongnaba kanna sili. Numidangdani nganthoi gaidinluda, "Ima, nachabu lohongbigano. Ima, ai ngamoi." Gaidinluna, "Aisu ichaki thamoi loine khangene. Atopuko ama kari hayo haipano." Nganthoi tapna, "Ima, aise lohongadabagi ngaiduna leirabine." Gaidinlu ngakna, "Kari ichabo?" "Mane ima, ai lohongadabagi ngairaga leirabane." Gaidinlu wakan fazana khantarai. "Phare adudi ama wa hodoklage ko." Asumna gaidinlu amadi lumjengai makhoi ani chatuna khulakpada haijare. Khulakpana, "Aigi wadi ko thoina haininga leite. Horen ichanupa tharake amukta unahanse ko." Gaidinlu ga lumjengai ga su chatkre. Nungthingi matamni gaidinluna haiduna nganthoi kampuiluga makhoi ani thoglai. Lunglin ngaiduna leirammi. Nganthoisu kampuiga changsili. Kampuina, "Ai sita leike nang chatpiyo ko." Nganthoi lunglingi manakta lepi. Lunglinna, "Phammo sita." Nganthoi khara laptakna fami. Wadusu nganthoi hana haudorai. "Ipung Lunglin, aina haijaba wado ipungna yabiyo." Lunglin nganthoi da yenglaga, "Nang lohongdosi kanadara?" "Imphal dane." "Ado nang hauje Imphal da leite. Sida 1 year maya leirabane. Mana nang kauramlani. Aidi nangbo ahanba upada aiki nupi oike khankhre. Aduna nangna mau oiraga khunchida laagaso ai nang logane. Ai lohong patokpu ngamoi. Aduga mana nang thiba lakpasu nate. Mana nangbo thiba lakku mikakta ai nangonda yeloi." Asi hairamlaga thuna chatkre. Nganthoi mafamduda adumak tuminafamduna phajinduna thamliba pirang adu maningtamna sinthahali. Kampuiluna nganthoi themjinbi. Phana thenglawa phawba nganthoi hande mafamduda adum kaptuna lei. Kampuiluna, "Nganthoi lao mamsilakle chatpise." Nganthoisu kampuiluga loinana lai. Numidangdu nganthoi chak chadana kada changlaga tumkhre. Gaidinluna, "Nganthoi tabro thongse hangone." Nganthoi thongdu hanglamlaga changduna phamungda amuk fammi. Gaidinlu changlaktuna, "Thoi nang adumna taunune ama nungaitene." Lunglinna kari hairakpra. Nganthoi gaidinluda yenglaga, "Ima, ai Imphalda thinbiyo. Ai Imphalda chatke." Adumna hainane amasu khange ichagi waba. Nganthoi gaidinluda konduna kappi. Gaidinlu nganthoigi makokta nanthabiduna, "Aduda khanjanduna laikanone. Lao chak chak pise." "Ima, ai chaningdre. Ima chabiruro." Gaidinlusu makha tadre. Nganthoibu nungsina nanthabiramlaga thokre. Gaidinlu amadi lumjengai mamita macha amata ude. Nganthoi lakpada makhoi ani haraujai. Machada machagum luna tawjaribani.
Gaidillu tholakpa ubada lumjengai gaidilluda yengaga kri haihobra gaidillu phamungda tapna famthaduna hi kaplai lumjengai na kaidobra gaidin hayune gaidillu mapidu taithoklaga icha ngathoi ki matause ai yengpa ngamtrene icha to yam wana leipa oipa ko lumjengai su nungai tana Ekhoi na kari hai kane ya te hai ka ekhoi su nungai pam oiroi tapa somdana sinthoiba tumthaba yada mondu faklangda ngaraga mon amana makhutta kolaga ayengba amada adumak yengtuna lei angawba amagum ongduna mapisu lepalaita sintharai nongalamdaida sinthoiba tapna uithaduna tumthakre dada nangai bunumsi haikibada hayo aina waraga dadana ningaidana tumliba aina waraga dadana noklaga leiba aibu nungsi hairaga aibu karigi lawba lakte aibu thiba lakte dada ayam ware aibu lawba lao dada aibu lawba lao sinthoiba tumlambadagi thoi lauraga lomna dum haugalai ngaihakti tarang amadani leiriba manakta leiriba phone du message ama lakpagi makhol tabada sinthoiba gyan khara tarai phone du lauraga nganthoi da phone taure chatre khanglabasu adum hanjin tawi sinthoiba sauna phone du langlaga thugai aduga thuna haugatuna gari so adu pairaga thoki sinthoibana mangol yaubaga rani tholaktuna thoiba ngaikhone sinthoiba chalambadagi leplaga lei mamaidi onthorakte rani changsinduna kaidano nangbo nong sunghantre sinthoiba sungon onthorakte adum lepiu mai kaiduda yengduna lei ima ai thoi thiruge Rani macagi mataudu nungai budinate adubu awaba pumbalo sinduna hojik nang mabu thiraga kaisu phangoine numidang sida karamna thige haibano nangbo sinthoiba mama da nungai tana yenglaga ima ayam wai ai thoi uninge Rani macagi mataudu kari haigadabano khangre tumina ngai hakti lei imana roba taige hayeng chalo matam phatiye ai khoisune icha thoidu nungsiri bane adubu sinthoiba wa marak thatlaga kaidorage ima hayo kaidorage Rani nungai tana adubu icha thoido taibang sida hinglam khigadro Rani su kapkanu yadre mapidu tapna tarai iliba fiduna amuk daithoi sinthoibana nate ma thoi leiri thoi taibang sida hingli haiba aina thajai Rani machada sai halai nang ma leiri haiba khanglabo khange ma thoi do ma bulo bulakte ma yam ware haina hairame thoi nai ngone warokre ai thoi thiruge ma asi haidega sinthoiba amuk chatke tawi Rani na amuk khamduna thoiba ngaikhone thigani hayeng nung hek ngan baga imaga ikhoi mayam changduna thoi thiba chalaniye asumna Rani na machabu nungsiba wahaina thembiraga masu tumba changkhre kayaubaga kunjona kamdore kada lehorabra Rani su mapuroibagi manakta phamlaga kapli kunjona haima kaino mama nangbu ngaurabro aina hanglisidi khumde Rani kapna icha thoibagi matause ai yengba ngamre icha na waraga karamba mama nano pungning laitana leigadaba nang khaktagi na sa nattene ai gi su ishane phauri bani ai su ishagi nungsiwa nang na dum na kapladi nasa na uraga nungai roi hai bani ne
Rani kapadu toklaga mon mayada layriba phone du pairaga Robert ta call tawi Roba su paikhalai Ima kaidorage Rani nungaitana Roba nang hayeng nungan baga ay ko'y dalaw ko Roba pakat na Kaidawa yaurage ima Icha to'y tirusi Nang natawgi mataw yang ba Ima ngamdre Asi haydaga ang mukapi Robert na Hoy ma ay hayeng laki Saksu sida sasi Nagdala uko Phone su thamkre Angan ba ayuk ni Sintoy badi Ngarang tumdabagi hawgatre Robert Sintoy bagi kada sanglagto na Oza kaidorage hawgalo na thenge Sintoy ba mamit pangli tauraga Yang mana kaisa loina Noi da dinga lalakwa yadro haija Yaida adu thazadaba kai lege Imana buhoida amto saluje moi khunda isai lei hai Ngamdre ai thabak lei Kai thaba Sintoy ba hawgalaktuna fami Robert ta yenglaga Robert thoido yang waramani Ai thoi thiba chatkani ngasi Ai di puroi do haisibo Nanga da chani haidu da tawne Fa chaluje aduga nangi do muk chase Kuiroi dro Kuiroi esak Robert ka Sintoy bagasu saksa dabida thokre Lambi dusu gari thawriba makai loiba kauba naide Adum chatli phanadi sangle moina laibadu Gari du sangna thawrakpaduda Sintoy ba Robert ta yenglaga Koino ngasayuk tagi lakpane haujifaw yaudrise kamai tawrino Khara lapa thabak oidorine Ai thabakti nangadra Nangni kaino matama sam laiside Ai dinga si lan thokradi yaroi tawni Yang chinba thabak lo Hai nupi da ngawwa taningdre ngasi kak chatwada ai nahan kai haibana onda ngasi kak haibada ne sabeng ngalakon taningde Sintoy ba tandana wa makha tarudre tumina adum tongduna leire Robasu magi thokpa adum thauri